Yo, pasensya ka na, hagin paagi ko na lang sa kanta. Walang man kusang madamo nga kwarta, pero kung tagipusoon ko bulawan simo sa pagigugma. Biskan perfect kalayo ang aton agot nga duwating muwa ato sa maayo nga malabot talang ka. Amula niya tani paagilan sa sulat. Ang mahambal ko sa imo handagid ko maghulat. Kaya ko ginagatutom sa akon nga pag-eskwela. Kayang number 1 nga handom ikaw ang mapangasawa. Wala ko sa mga dukon balay man nga dako, pero kumaangkot ka man sa pagpalangga kapuno. Pero ang siling kuya bigado man pero sincero galing aton nga plastada daw magkabilang mundo. Kabaluman ko nga may nakalaan sa imo para itaguyod negosyo sang ginikanan mo. Magbiskan nga ako sinama hulat jakot sa wala duga hulat kasang bituon nga magupadi sa duta. Pero ginapangamuyo ko kay basi pa lang, kay kung palanggaon ka hindi gid ko magkulang. Tani maintindihan mo, kaibigado lang ko, kaganda nga magpalangga para lang gid sa imo. Tani mabalan mo, ang pagigugma ko nga ginahalat ko para lang gid sa imo. Ginsulat ko ni nga kanta para ako mapamatudan kung ano gid ka seryoso pagpalangga ko sa imo, pero wala din sang mahimo. Kaya ako isa ka bigano kung wala mo matabo nga malabot ko ang langit. Kaya ako isa ka dudang nga wala may mapakita, pero himuon ko tanan promesa di ka pagpapayan. Biskan nga hindi pareho ang aton nga estado, ipakita ko sa imo nga hindi gid ko magbago. Kag tanan himuon ko di mo lang ko pag-ibalo, kay ikaw ka isa haron kag ikaw na yapanon. Kung biskan nga hindi ka uyon ang imo ginikanan, kag ila na balabagan ng aton nga kasadaan. Himuon ko gyapon tanan tungod ikaw lang kalipayan, kag wala na sang ibang ginapitik sang akong duel. Sa subong at tinion sa imo ko ipabati, pagigugma ko sa imo nagalupok nagabitik. Tani maintindihan mo, kaibigado lang ko, kaganda nga magpalangga para lang gid sa imo. Tani mabalan mo, ang pagigugma ko nga ginahalat ko para lang gid sa imo. Tani maintindihan mo, kaibigado lang ko, kaganda nga magpalangga para lang gid sa imo. Tani mabalan mo, ang pagigugma ko nga ginahalad ko para lang gid sa imo. Ako pigado sa imong ginaamin ko ginakagang palanggaon higugmaon mo ko di kumaon. Kay mayo nga pangabuhi ang imong gindakuan, layo sa kon gindakuan nga puros ka pigaduhan, pero patay na buya ko nga magpapalo sa imo sang dabat tiyagang kusimo nga hindi na gid magbago. Oo kabalugin ko nga to kalabo nakatama ang paaton tadhana, kay hindi ya mahambal na nga ikaw magpasa akon kag ako magpasa imo. Kay ikaw ya magaranon kag ako naman pigado, pero palanggatangin ka mo na tiga ko ulo. Kay biskan nagakasakitan kung ginagpilit ko, biskan wala ko malahalon materyales nga butang pagpalanggati mabaka ka syempre di mo